radhiyallahu anhu itu adalah seorang yang dipercaya oleh hadits Rasul untuk menunggu pintu daripada kuburan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya barang siapa yang hendak ziarah ke makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tanpa minta izin kepada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, maka ziarahnya itu menjadi sia-sia belaka jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Adapun akhlak dan kelakuan daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu itu diantaranya adalah sifat kasih sayang kepada sesama hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebagian daripada ulama, ciri daripada seorang aulia Allah Subhanahu wa taala itu adalah sifat kasih sayang yang teramat banyak terhadap dirinya, untuk mengasihi segala ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kasih sayang sidin kepada orang yang thalibul ilmi, kepada orang yang alim-alim, dan kepada orang yang soleh-soleh. Dan kasih sayang sidin tidak lupa itu kepada segala fakir dan miskin. Dan adalah kebiasaan daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu itu adalah bersidin ketujuh mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu juga ditambah dengan mengerjakan ibadah yang disunat-sunatkan. Di antaranya adalah melaksanakan sholat ba'diyahnya, kemudian ditambah dengan qobliyahnya, kemudian ditambah dengan sembahyang yang lainnya. Kemudian kebiasaan daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu itu adalah sidin ketujuh mengerjakan puasa nang disunatkan. Kemudian sidin memperbanyak riyadhah, artinya membarangi segala hawa nafsu sidin itu diisi dengan amalan-amalan yang berfaedah. Di antaranya adalah jika ada waktu nang luang-luang diisi dengan membaca maulidkah, diisi dengan membaca ijib-ijibkah, kemudian membaca istighfarkah, kemudian membaca salawat, tasbih, ini sebagainya. Hingga tiada waktu sedikit juga pun tanpa diisi dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kelakuan daripada Tuan Syekh Muhammad Saman yang lain adalah menjauhi daripada ladzati dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Adanya Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu tentang masalah keinginan nafsu di dalam dirinya itu dijauhkan oleh Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, apalagi sesuatu yang kadang membawa manfaat. Karena nafsu pada diri seseorang itu semuanya adalah membawa kepada kebinasaan. Tinggal kita menyaringnya, apakah nafsu ini membawa kebaikan-kah, apakah nafsu ini membawa keburukan. Adalah Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu selalu di dalam zikrullah siang dan malam, dan selalu uzlah. Uzlah itu menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk ke dalam khalwat. Artinya uzlah ini atau khalwat ini tanpa diisi dengan amal ibadah menjadi kosong juga. Jadi segala orang yang masuk ke dalam khalwat itu diisi dengan berbagai macam amalan, bacaan ini, bacaan itu, tasbih ini, tasbih itu. Jadi kita ini membaca selawatnya sekian, membaca zikirnya sekian, membaca tasbihnya sekian, membaca istighfarnya sekian. Begitu ada seorang guru yang membimbing seorang murid itu masuk ke dalam khalwat yang disebut dengan guru murabi. Jadi kita tuh ada guru spesialis ilmu di bidang kebatiniahan seseorang, kemudian melazimkan ziarah ke baqi, tempat kuburan segala istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebiasaan sidin. Demikian juga kebiasaan kita tumbuhkan seminggu sekali ziarah ke makam kuitan kita, barang menjenguk wara. Kemudian sesudah sembahyang maghrib jangan sampai kita melupakan sembahyang hadiah, di mana sembahyang hadiah itu adalah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala pahala yang kita gawi sembahyang 2 rakaat ini dihadiahkan kepada kedua ibu bapak kita. Yang mana sembahyang hadiah itu rakaat pertama sesudah Fatihah yaitu membaca ayat kursi, kemudian membaca Al-Haqqul Mutakasur, kemudian membaca Qul huwallahu ahad lebih kurang 11 kali. Rakaat kedua itu juga. Kemudian membaca doa
Allahumma inni sholaitu haji sholata wa anta ta'lamu ma urid. Allahumma ba'ats sawabaha ila ruhi siapa. Nah, terutama kedua ibu bapak kita, jangan sampai kita tinggalkan. Sudah sembahyang maghrib tuh, namun kawa 6 rakaat jangan diselingi dengan perkataan dunia. Dan kelakuan daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu itu adalah menyembunyikan akan segala ilmu dan amal sidin hingga datang kepadanya perintah daripada Hadratir Rasul untuk menjohirkan akan ilmu dan amal sidin. Kemudian setelah ada izin daripada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka timbullah keberkatan daripada ilmu dan amal Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, nampak seperti timbulnya matahari pada waktu ketika tengah hari. Ini kita barokah daripada ilmu sidin karena taat kepada seorang guru. Al alimu bita'alum wal barakatu bitahadum. Al ilmu itu hendak didapat harus dengan belajar. Karena ilmu itu ilmu keturunan kada ada dua. Ilmu dituntut harus dengan belajar. Wal barakatu bitahadum, dan hendak mendapat barokah daripada guru itu adalah dengan bahadam. Barang setumat, barang seminggu aja gitu, sehari 2 hari atau bertahun-tahun, lain bedanya. Orang yang menuntut ilmu dengan orang yang bahadam itu lain kebiasaannya. Ini kada tapi belajar, ini kada tapi duduk di hadapan guru pun, cuma duduk membantu daripada keperluan guru itu di dalam rumah sidin dan lain-lain sebagainya. Jadi kita tuh antar anjur guru tuh jadi jongos guru, tapi barokahnya luar biasa. Dan adalah Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu itu berkata kepada murid sidin, di sidin janganlah kamu mungkir kepadaku seperti yang sebagai ahli Madinah ini ada yang mungkir mereka itu kepadaku pada zaman sekarang ini dengan zahirku di sidin. Tiada seorang pun daripada aulia Allah Subhanahu wa taala yang sangat zahir pada masa ini seperti kezahiranku ini di sidin. Kalau orang yang ada percaya dengan puji sidin, maka banyaklah mereka itu yang tersesat. Adalah wasiat daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, diantaranya adalah hendaklah kita bersama-sama dapat mengamalkan Allahumma fili ummati sayyidina Muhammad, Allahumma rahmu ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati sayyidina Muhammad. 4 kali berturut-turut dibaca sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat daripada wali kutub. Dan lagi kata Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, dia adalah naik pangkatku kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan dengan sebab aku mengakalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai sembahyang subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselingi perkataan dunia. Dan wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu yang lain adalah di sini sembahyang 5 waktu di sidin jangan sampai kita tinggalkan. Kemudian sembahyang Jumat pun banyaklah jasidin mengingat Allah Subhanahu wa taala di luar di bulan ibadatkah ataupun di dalam ibadah. Quduan wa asyian qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Artinya kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala itu di mana ada waktu pagi, waktu sore, waktu hendak berdiri dan waktu hendak berduduk, dan waktu ketika hendak berbaring. Kemudian jasidin tanamkanlah musyahadah wahdatul af'alkah, wahdatul sifatkah, dan wahdatul dzat. Itu jasidin ditanamkan, terutama amalan masalah wahdatul af'al. Semuanya ini adalah gawian kita tiap hari, tiap malam, pagi, sore. Ini bang tauhidul af'al, bang yang paling penting mana tuh? Wahdatul tauhidul af'al kita atau wahdatul af'al, karena gerak diam kita di situ. Kemudian muraqabah selalu diintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perbanyaklah membaca Al-Qur'an, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian membaca istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian menyampaikan hajat manusia, tolong menolong kepada sesama hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, segala muridnya jasidin sungguhnya kamu memenyakan suhbatul fuqara wal masakin wal mulajamatihim.
Artinya Jaisidin bersama-sama dengan segala hamba Allah Subhanahu wa taala. Karena yang demikian itu Jaisidin menambahi sifat zuhud, yaitu benci dengan pekerjaan dunia, dan lagi diberi oleh Allah Subhanahu wa taala pusaka sifat qanaah, yaitu cukup dengan barang yang dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan setelah daripada perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, bukannya di sini yang bernama guru itu adalah mengaresi muridnya mengerjakan ibadat, tetapi yang bernama guru itu adalah menaikkan muridnya daripada satu martabat kepada martabat yang lainnya, daripada kasih kepada dunianya menjadi benci dengan dunia, dan daripada jahilnya kepada mengetahuinya, dan daripada toma'nya kepada qanaahnya. Nah, ini Jaisidin yang dinamakan seorang guru itu. Sejak guru Juhdi menjadi murid Jaisidin ngalih apa jadi menjadi seorang guru. Menjadi murid aja Jaisidin sudah kada cukup lagi Jaisidin, apalagi menjadi seorang guru. Jadi Jaisidin kita baca ini guru kita kada lain adalah kitab nang ada nih pang guru kita. Berat menjadi seorang guru. Seorang guru itu tidak lain adalah mendoakan muridnya. Sehabis lepas sembahyang kah, apalagi sembahyang malam, itu harus bagi seorang guru itu mendoakan muridnya agar bertambah keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Jaisidin, barang siapa yang mengambil tarekat kepadaku serta diamalkannya, niscaya ia mendapatkan rasa majib di dalam dunia, yakni diambil oleh Allah Subhanahu wa taala akalnya yang basariah diganti dengan akal yang bangsa robbani. Diambil oleh Allah Subhanahu wa taala rasa punya wujud dan punya sifat, dan akal diganti dengan rasa adam mahdud, yakni adam semata-mata. Maksudnya adalah kita ini kada mempunyai wujud, tiada mempunyai sifat, dan tiada mempunyai akal, melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala yang bersifat hakiki yang sebenar-benarnya. Kita ini sebenarnya adalah karunia atau anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dapat bergerak dan dapat berdiam ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala dan barokah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di situ sumber daripada kejadian diri kita. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah wa hadakumullah. Adapun karamat daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu yang dialami oleh Muqran bin Abdul Mu'in. Jaisidin, dengan kata Jaisidin, ketika aku berlayar di Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut dan aku lihat mega atau awan sangat hitamnya, kemudian turunlah angin topan hingga kapalku terdampar di karang Jaisidin, dan aku sehabis-habis ketakutan. Maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, ya Saman, ya Saman, ya Mahdi. Maka tiba-tiba aku lihat ada dua orang Jaisidin berjalan di atas air, datang ke kapalku. Seorang memegang sebelah kanan dan seorang lagi memegang sebelah kiri. Maka berhentilah angin topan itu dengan berkat dan keramat daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Dan sini kami semuanya mendapat keselamatan dengan berkah dan keramat daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Demikian juga jikalau ada hajat kita, hajat dunia kah, hajat akhirat kah, mendapat kesusahan, maka tawajuhlah hati kita. Tawajuh itu jika kita bersungguh-sungguh, yakin sakin-yakinnya bahwasanya aulia Allah Subhanahu wa taala itu adalah orang yang dekat dengan Allah, orang yang dekat dengan Rasulullah, orang yang selalu mendapat pertolongan, orang yang dikasihi oleh Allah, orang yang dikasihi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga apa yang diminta oleh mereka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian pembacaan manaqib yang sekedar ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, dan mudah-mudahan hajat Sayyidul Bait dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat keramat daripada Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu dan barokah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam wal afu minkum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila rabbil sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
selamat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu bima yatawassalu ilaika wa bi alihi wa ashabihi dzakirina alayka wa biman tuliyat bi hadzal mahali atharuhu wa la hadalana hadirina syumusuhu akmaru an tuwaffiqana bil aqwali wal af'ali wa lusin niyyah wa tubaddila sayyiati bil hasanat wa anta usila bi barri abika durana nufusina wa tunawwira bi miskati ma'rifatika hanadisa qulubana wa ta'uffana bi بك الخفيات عند نزول هزم اللذات واطلق ألسنتنا بتوحيدك عند حلول الممات وكف عنا الجور والمظلم ولا تكف عنا عقوب الجود والمكارم وأمد اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنوار وأدخلنا في سلك جيه العظيم وبوينا بمحبته جنات النعيم واحشرنا علينا به خلق المواهب وهب لنا بحرمته عليك بلوغ المعارف وانفعنا بنفحات ذكرك وذكر الجميل وأوردنا لخسر أرواحنا مع الكمال بكل عسل وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وآله والتابعين له من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البرات الكرام ما أصبت أذن لسماع ذكركم على الأعلام وفاجأ بركوب جوار القلب بالميدان بحسن الختام اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وجيادة في العلم وبركة في الرزق اللهم افتح أبواب الخير وبالرحمة وبالسلامة وبالسعة وبالبركة وبالقوة وبالمغربة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يسر لنا بتيسير كل عسير فإنك تيسير عسير عليك يسير بيسير ولا تعسير رب تمم بالخير اللهم جملنا بالعافية والسلامة جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء اللهم لا تدعنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا ضالا إلا علمته ولا جهلا إلا علمته ولا مريدا إلا كشفته ولا عدوا إلا هزلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيته ويسرته برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.